Бүгін Республика Конституционной суды мұнығар народ депутаты Михаил Габышев сайбылыңетнан. Саха Республикатың Конституциятын төтдөн екесі статиятын балыған елдерін көтділер. Депутат әтерінен Конституция бұл статиятығар Саха сирен олықтақ түрет омуқтыры ден өйдөбіл сита чөпчулан әлік. Мантан сеттерін Конституционы норма өйдөбілдерін бұғарар ұстық. Бұл алтынның 12 күнігер Сақасырын консонның сұғдығыр сұт мүніға болы. Оның Сақасырын түрт нұроттарын консонның бір аптарын көрі бап бұруға болы. Сақасырын консонның сұғдың ұраға алтынның 21 күнігер тақсыға.